Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a la quinta y última, ahora sí, sesión de esta serie en la que replicamos esta fogata estilizada. Y hoy vamos a continuar con las chispas y el material de la madera, de los leños. Pero antes quiero corregir algo de la sesión pasada, un paso que me salté y el motivo por el cual las escalas no me estaban funcionando en comparación con el proyecto que estoy replicando. Entonces voy a irme a... No, este no es, perdón. Voy a abrir el material. Tampoco es este. Lo que voy a abrir, perdón, es esto. Y lo que no hice, el motivo por el cual no me estaba funcionando la, la velocidad del, del humo, es porque no modifiqué la, el tamaño de la partícula, de la flama. Entonces, el tamaño tengo que ponerle por aquí que sea un tamaño uniforme y automáticamente ustedes deberían, creo que, tener 10. Yo lo tengo en 90. Y aquí ya puedo adaptar el humo a las velocidades que tenía. Denme un segundo para ver lo que tengo de este lado. El tamaño para empezar lo tengo en... El tamaño está bien. La velocidad entonces lo que cambió. 175 como mínimo y 225 como máximo. Y creo que también había cambiado el Scale Sprite Size. No, ese creo que sí está igual. Solamente voy a hacer esto. Así. Mejor. Y es lo que me había quedado pendiente de la sesión pasada. Vamos ahora a trabajar sobre las chispas. Vamos a hacer un material bastante sencillo para esto. Vámonos a esta carpeta, que de hecho ya lo tenía, pero vamos a repetirlo. Lo voy a borrar. Fortlet. Y vamos a hacerlo. M Sparks. Es que es bastante sencillo. Vamos a abrir el material. Y solo tenemos que traernos esta textura. Junto con el nodo del Particle Color. Vamos a multiplicar. No, olvidé primero. Esto va como un lead y translucent. Vamos a pasar el RGB directo a el emisivo y vamos a multiplicar el alfa de la partícula por el canal rojo, que equivale a estas estos cuatro sprites. ¿Okay? Y es todo lo que hay que hacer en el material. Vamos ahora a el emisor y agregamos un emisor nuevo, que será el empty Lo nombramos NE Sparks. Y vamos a empezar a llenar sus módulos. Vamos a buscar un spawn rate de 50 partículas. El sprite vamos a modificarlo por el material que acabamos de hacer. Que lo grabé o no. Sparks, creo que sí. Es este. Lo acomodamos acá. Y tenemos 2x2. Abrimos el SubUV, la sección para el sprite sheet. Tenemos 2x2.
Y ahora vamos a irnos de este lado a agregar un soft UV animation random. Escogemos el sprite renderer y que escoja el frame solamente en el spawn, que no esté cambiando constantemente. Vamos entonces ahora al inicializar partícula. Esto va a tener una vida random de entre 0.5 y 1.75, y el color, vamos a ver el color direct set. El color lo tendremos en un naranja, pero va a ser un multiply. Primero multiply color, y el valor de abajo lo convertimos en un float. Ok, quito esto. Vamos a poner un color naranja y un valor random para multiplicarse de entre 50 y 100. Ok, ahora el tamaño va a ser un tamaño random uniforme de 0.25 como mínimo y 2.25 como máximo. Aquí está muy pequeña la partícula, las partículas siguen ahí. Vamos a ponerlos dentro de un shape location. Y acá tendremos un radio de 50. Vamos a hacer que se empate un poquito hacia arriba. A la esfera le vamos a dar en el offset. Escogemos la opción default y lo subimos 30 unidades. Y ahí está un poco más empatado con el fuego. Vamos a ponerle 35. 40 no hace tanta diferencia. Ahí está. Vamos ahora a darle una velocidad. Add velocity, que será una velocidad. Bueno, aquí nos está pidiendo el módulo que calcula velocidades y fuerzas. Lo agregamos y va a tener una velocidad en cono con el eje Z hacia arriba. Y la velocidad va a ser random entre 75 y 125. Ok, ya están subiendo las partículas. Vamos ahora a agregar un cool noise aquí abajo en el update particle con un valor random de 25 como mínimo y 150 como máximo. Agregamos también en el particle update un drag con un valor también random de 0.25 como mínimo y 0.5 como máximo. Y por último, aquí también en el particle update, un scale sprite size. Scale sprite size con una curva que será sprite size. Vamos a agarrar este y vamos a traernos este para .1, .2, .05. No, de hecho es... Un segundo. Me equivoqué. Este es .5 aquí. Y este es .45 ahí. Así es. Y de hecho ya tenemos terminado este emisor. Y realmente tenemos terminado el efecto. Vamos solamente por último a... Vamos a situarlo en su lugar. Lo tenemos desde acá. Bonfire. Vamos a copiar la posición de esto. Copy.
la posición del leño, de la madera. Y ahí está. Vamos a poner a ver desde la cámara. Pilot. Ok. Y faltan todavía dos cosas mínimas que quiero hacer. Quiero irme aquí a la madera. Voy a seleccionar la geometría para usar esa, para tener esta visualización. Y quiero, en un segundo, voy a tomar el color y voy a tomar una coordenada. Quiero, si previsualizo, bueno, primero le pongo una máscara con el canal G, y si la previsualizo vemos que tenemos los vertex color que están tienen las puntas negras, los leños. Entonces vamos a usar eso para oscurecer la textura. Con un multiply paso esto para acá, desprevisualizo y podemos ver que ya está la madera más como negra, como quemada. Podemos hacer un poco más contrastado este color con un power y con un, aquí yo tengo un 4 y si se extiende el color negro. Por último, algo que quiero hacer para que se vea un poquito más brillosa la madera, quiero tomar el valor del roughness y lo quiero multiplicar por 0.5 y ahí está. Grabo esto y ahí está el efecto. Falta una última cosa que se va a hacer fuera de Niagara. Voy a construir acá una luz, un spotlight, y lo voy a situar justamente también donde tenemos la madera, copiando los valores. Ok, light, aquí está el spotlight, copio la posición y lo levanto un poco. Bueno, como estoy moviendo la cámara, levanto un poco esto, voy a subir a 25, 50, 25 está bien. La intensidad de la luz voy a abrir un poquito, 25, abro un poquito el ángulo por ahí más o menos y cambio la intensidad del color, perdón, cambio el color, no la intensidad, por ahí, y todavía podría subir un poco más la luz a un 40, 35. Ok, este es de hecho el efecto, un segundo terminado. Voy a bajar un poquito la luz. Por ahí está bien. Este es el efecto terminado. Por último, digo, solamente como demostrativo también, algo que podemos hacer es que si sabemos que este efecto va a tener varios elementos, como en este caso la madera, el sistema de Niagara y la luz, podemos aquí crear un blueprint muy sencillo. Poner VP Bonfire, lo abro y vamos a meter estos mismos elementos. Se abrió de este lado. Vamos a jalar la madera. A la madera le vamos a poner el material, que de hecho podríamos hacer esto y aquí hacerlo. Materiales es este, aquí lo integro y ya va a estar dentro de el blueprint. Ajá. Y ahora vamos por ajá, ahí está.
Y por último, aquí mismo podemos agregar también la luz. Spot light. Ahí. Estaba tratando de buscar la tecla con la que... light. Con la que esto rota. Ok, no me lo está dando. Aquí está, ok. Ahí. 90. Subo esto un poco. Por aquí. Voy a volver al color naranja. Aquí no se va a ver mucho. La intensidad está en 5000. Esto estaba en candelas. Y lo tenía en 25. No, creo que estaba en 40. Ajá. Y también había incrementado esto. Ok. Entonces, si compilo esto, me vengo aquí a la escena. Puedo tener más de estas fogatas. Ahí está. Y bueno, aquí termina esta sesión, y junto con la sesión también termina la serie. Voy a seguir subiendo cosas como estas, de pronto uno que otro tip, algo más sencillo. Y bueno, pues nada, si este material te parece relevante, te invito a suscribirte. Si conoces a alguien que tenga este mismo interés, por favor compártelo. Y como siempre, un like es bastante bien agradecido. Hasta el próximo y gracias.